In principio primum principium a quo illuminationes descendum tanquam a patre luminum a quo est omne datum optimum et omne donum perfectum patrem scilis aeternum et invoco per filium meus dominum nostrum iesum christum ut intercessione sanctissimae virginis mariae genetricis eius dem Dei, et domini nostri iesu christi et beati francisci ducis et patris nostri Det illuminatos oculos mentis nostre, ad dirigendo spedes nostros in viam pacis illius, quae ex superat omnem sensum. Quam pacem evangelizavit et dedit Dominus Noster Iesus Christus, cuius predicationis repetitor fuit Pater Noster Franciscus, in omni sua predicazione pacem in principio et in fine annuncians, in omni salutazione pacem optans, in omni contemplazione ad ecstaticam pacem suspirans, tamquam quam civis Elius Jerusalem, de qua dicit virile pacis, qui cum is, qui oderunt pacem, erat pacificus. Rogate quae ad pacem sunt in Jerusalem. Sie bat enim, quod tronu Salomonis non erat nisi in pace, cum scriptum sit, in pace factus est locus eius, et habitatio eius in Sion. Cum igitur exemplo beatissimi patris francisci enc pacem anelo spiritu quererem, ego peccator, qui loco ipsius patris beatissimi post eius transitum septimus in generali fratrum ministerio per omnia indignus succedo, contigit ut nutu divino, circa beati ipsius transitum anno trigesimo tercio, ad monte malverne, tanquam ad locum quietum, amore querendi pacem spiritus declinarem. Ibique existens, dum mente tractare aliquas mentales ascensiones in Deum, inter alia occurrit illud miraculum, quod in predicto loco conticit ipsi Beato Francisco de visione scilice et sera fallati ad instar crucifixi, in cuius considerazione stat in visum est mii, quod visio illa pretendere tipsius patris suspensionem in contemplando, et viem perquam pervenitura Deam. Nam per sena salas illas recte intelligi possunt sex illuminationum suspensiones, quibus anima quasi quibus dam gradibus vel itineribus disponitur, ut transeat ad pacem per extaticos excesu sapientiae Christianae. Via autem non est nisi per ardentissimum amorem crucifixi, qui adeo Paulum ad tercium celum raptum transformavit in Christum, ut diceret, Christo confixus sum cruci, iam non nego, vivit vero in me Christus. Qui etiam adeo mentem Francisci absorbuit, quod mens in carne patuit, dum sacratissima passionis stigmata in corpore suo ante mortem per bienium deportavit. Effigi et sex alarum seraficarum insinuat sex illuminatione scalares, quae a creaturis incipium tat perducunt usque ad Deum, ad quem nemo intrat recte in per crucifixum nam qui non intrat per ostium, sed ascendit aliunde, ille fur et latro. Si quis vero per ostium introierit, ingredietur, et egredietur, et pasqua inveniet. Propter quod dicit Ioannes in Apocalipsi, Beati qui lavant vestimenta sua in sanguine agni, ut sit potestas eorum in ligno vite, et per portas ingrediantur civitatem. Quasi dicat, quod per contemplationem mingredi non potesse Hierusalem supernam nisi per sanguine magni intret tantum per portam non enim dispositus est aliquo modo ad contemplationes divinas quae ad mentales ducunt contextus nisi cum Daniele sit vir desideriorum Desideria autem in nobis inflamantur dupliciter scilicet per clamore morationis quae rugire facit agemitu cortis et per fulgorem speculationis qua mens ad radios lucis directissime et intentissime se convertit. Igitur ad gemitum orationis per Christum crucifixum, per cuius sanguinem purgamur a sordibus viziorum, primum quidem lectorem invito, ne forte credat quod sibi sufficiat lectio sine unctione, speculatio sine devotione, investigatio sine admirazione, circunspectio sine exultatione, industria sine pietate, scientia sine caritate, intelligentia sine humilitate, studium absque divina gratia, speculum absque sapientia divinitus inspirata. Preventis igitur divina gratia, humilibus et piis, circumpunctis et devotis, unctis oleo letitie et amatoribus divine sapientiae et eius desiderio inflammatis, vacare volentibus ad Deum magnificandum, admirandum et etiam degustandum speculatione subiectas propono in sinuans quod parum aut enim lest speculum exterius propositum nisi speculum mentis nostrae tersum fuerit et politum exerce igitur te homo dei prius ad stimulum conscientiae remordentem antequam oculos eleves ad radio sapientiae in eius speculis relucentes ne forte ipsa radiorum speculatione in graviorem incidas foviam tenebrarum. Plaquit autem distinguere tractatum in septem capitula, premitendo titulos ad faciliorem intelligentiam dicendorum. Rogo igitur, quod magis pensetur intentio scribentis quam opus, magis dictorum sensus quam sermo incultus, magis veritas quam venustas, magis exercitatio affectus quam eruditio intellectus quod ut fiat non est arum speculationum progressus per functorie transcurrendus sed morosissime ruminandus de gradibus ascensionis in deum et de speculatione ipsius per vestigia eius in universo beatus vir cuius est auxilium abste Ascensiones in corde suo disposuit in valle lacrimarum in loco quem possuit. Cum beatitudo nil aliud sit, quam sumi boni fruitio, et sumum bonum sit supra nos, nullus potest est effici beatus, nisi supra seme tipsum ascendat, non ascensu corporali, sed cordiali. Sed supra nos levari non possumus nisi per virtutem superiorem nos elevantem. enim gradus interiores disponantur, nil fite nisi divinum auxilium comitetur. Divinum autem auxilium comitatur eos qui petunt ex corde humiliter et devote, et hoc est ad ipsum suspirare in ac lacrimarum valle, quod fit per ferventem orationem. Oratio igitur est mater et origo sursum actionis. Ideo Dionysius in libro de mystica theologia volens nos instruere ad excessus mentales, primo premittit orationem. Oremus igitur et dicamus ad Dominum Deum nostrum, deduc me, Domine, in via Tua, et ingrediar in veritate Tua. Letetur cor meum, ut time nomen Tuum. In ac orando illuminatur ad cognoscendum divine ascensionis gradus. Cum rerum universitas sit scala d'ascendendum in Deum, et in rebus quædam sint vestigium quædam imago quædam corporalia quædam spiritualia quædam temporalia quædam aeterna ac per hoc quædam extra nos quædam intra nos ad hoc quod perveniamus ad primum principium considerandum quod est spiritualissimum et aeternum et supra nos oportet nos transire per vestigium quod est corporale et temporale et extra nos et hoc est deduci in via Dei. Oportet nos intrare ad mentem nostram, quae est imago Dei eviterna, spiritualis et intra nos, et hoc est ingredi in veritate Dei. Oportet nos transcendere ad eternum, spiritualissimum et supra nos, aspiciendo ad primum principium, et hoc est letari in Dei notitia et reverentia maiestatis ec est igitur via trium dierum in solitudine, ec est triplex illuminatio unius diei, et prima est sicut vespera, secunda sicut mane, tercia sicut meridies. Ec respicit triplicem rerum existentiam, scilicet in materia, in intelligentia, et in arte eterna, secundum quam dictum est, fiat, fecit, et factum est. Ec etiam respicit triplicem substantiam in Christo, qui est scala nostra, scilicet corporalem, spiritualem, et divinam. Secundum unc triplicem progressum mens nostra tres habet aspectus principales. Unus est ad corporalia exteriora, secundum quem vocatur animalitas seus sensualitas, alius intra se et in se, secundum quem dicitur spiritus, tertius supra se, secundum quem dicitur mens. Ex quibus omnibus disponere se debet ad conscendendum in Deum, ut ipsum diligat extota mente, extoto corde, extota anima, in quo consistit perfecta legis observatio, et simul cum hoc sapientia cristiana. Quo neum autem quilibet predictorum odorum geminatur, secundum quod contingit considerare Deum ut alfa et omega, Se ob in quantum contingit videre deum in uno quoque predictorum odorum ut per speculum et ut in speculo se quia una istarum consideratione habet commisseri alteri sibi coniunte et abet considerari in sua puritate in quod necesse est os gradus principales ascendere ad scenarium ut sic ut deus ex diebus perfecit universum mundum et in septimo requievit Sic minor mundus ex gradibus illuminationum sibi succedentium ad quietem contemplationis ordinatissime per ducatur. In cuius rei figura sex gradibus ascendebatur ad tronum Salomonis, Seraphim, quae vidit Isaias, sena sala sabebat, post sex dies vocavit dominus Moisen de medio caliginis, et Christus post sex dies, ut dicitur Mateo, Duxit discipulos in monte et transfiguratus est ante eos. Iuxa igitur sex gradus ascensionis in Deum, sex sunt gradus potentiarum anime per quos ascendimus ab imis ad summa, ab exterioribus ad intima, a temporalibus conscendimus ad eterna. Scilicet sensus, imaginatio, ratio, intellectus, intelligentia, et apex mentis, seus inderesis scintilla os gradus in nobis habemus plantatos per naturam deformatos per culpam reformatos per gratiam purgandos per justitiam exercendos per scientiam perficiendos per sapientiam Secundum enim primam natura institutionem creatus fuit homo habilis ad contemplationis quietem et ideo posuit eum deus in paradiso de liciarum sed avertense a vero lumine ad commutabile bonum, incurvatus est ipse per culpam propriam, et totum genus sum per originale peccatum, quod o dupliciter in fecit humanam naturam, scilicet ignorantia mentem et concupiscentia carnem. Ita quod excecatus homo et incurvatus in tenebris sedet, et celi lumen non videt, nise succurrat gratia cum justitia contra concupiscentiam, et scientia cum sapientia contra ignorantiam. Quod totum fide per Iesum Christum, qui factus est nobis ad Deo sapientia, et justitia, et sanctificatio, et redemptio. Qui cum sit Dei virtus et Dei sapientia, sit verbum incarnatum plenum gratia et veritatis, gratiam et veritatem fecit, gratiam cilic et caritatis infudit, quae, cum sita de corde puro et de conscientia bona et de fide non ficta tota manimum rectificat secundum triplicem ipsius aspectum supra dictum scientiam veritatis et docuit secundum triplice modum theologiae scilice et symbolice proprie et mystice ut per symbolum recte ut amor sensibilibus per propriam recte ut amor intelligibilibus per mysticam rapiamor ad supermentales excessus Qui igitur vult in Deum ascendere, neces est ut vitata culpa deformante naturam, naturales potentia supradictas exerciat ad gratiam reformantem, et hoc per orationem, ad justitiam purificantem, et hoc in conversatione, ad scientiam illuminantem, et hoc in meditatione, ad sapientiam perficientem, et hoc in contemplatione. Sic ut igitur ad sapientiam nemo venit nisi per gratiam, justitiam et scientiam, sic ad contemplationem non venitur nisi per meditationem perspicuam, conversationem sanctam et orationem devotam. Sic ut igitur gratia fundamentum est rectitudinis voluntatis et illustrationis perspicua erationis, sic primum orandum est nobis, de inde sanctae vivendum, tertio veritatis spectaculis intendendum et intendendo gradatim ascendendum cosque veniatur ad monte mexelsum ubi videatur deus deorum in sion quoniam amici turprius est ascendere quam descendere in scala jacob primum gradum ascensionis collocemos in imo ponendo totum istum mundum sensibilem nobis tanquam speculum per quod transeamus ad deum opificem summum Ut simus veri ebrei transeuntes de Egipto ad terram patribus repromissam. Simus etiam Christiani cum Christo transeuntes ex hoc mundo ad patrem. Simus et sapientiae amatores, quae vocat et dicit, transite ad me omnes, qui concupiscitis me, et ad generationibus meis ad implemini. A magnitudine namque et creature cognoscibiliter poterit creatur orum videri. Relucet autem creatoris summa potentia et sapientia et benevolentia in rebus creatis secundum quod hoc tripliciter nunciat sensus carnis sensui interiori. Sensus enim carnis aut deservit intellectui rationabiliter investiganti, aut fideliter credenti, aut intellectualiter contemplanti. Contemplans considerat rerum existentiam actualem, credens rerum de decursum habitualem, rationem rerum per excellentiam potentialem primo modo aspectus contemplantis res in se ipsis considerans videt in eis pondus numerum et mensuram pondus quod situm ob inclinantur numerum quod distinguntur et mensuram qua limitantur ac per hoc videt in eis modum speciem et ordinem nec non substantiam virtutem et operationem ex quibus consurgere potest sicut ex vestigio ad intelligendum potentiam sapientiam et bonitatem creatoris immensam secundo modo aspectus fidelis considerans unc mundum attendit originem de cursum et terminum nam fide credimus aptata esse saecula verbo vitae fide credimus trium legum tempora Scilicet naturae, scripturae, et gratiae, sibi succedere et ordinatissime decurrisse. Fide credimus mundum per finale judicium terminandum esse. In primo potentiam, in secundo providentiam, in tertio justitiam summi principii advertentes. Tertio modo aspectus ratiocinabiliter investigantis videt quædam tantum esse, quædam autem esse et vivere, quædam vero esse, vivere et discernere et prima quidem esse minora, secunda media, tertia meliora. Videt iterum quedam esse tantum corporalia, quedam partim corporalia, partim spiritualia, ex quod vertitali qua esse mere spiritualia, tam utriusque meliora et digniora. Videt in iluminus quedam esse mutabilia et incorruptibilia, ut celestia. Ex quo advertit quaedam esse immutabilia et incorruptibilia, ut super celestia. Ex is ergo visibilibus consurgit ad considerandum Dei potentiam, sapientiam et bonitatem, utentem, viventem et intelligentem, mere spiritualem et incorruptibilem et intransmutabilem. E autem consideratio dilatatur secundum septiformem conditionem creaturarum, Quae est divina potentiae et bonitatis testimonium septiforme, si consideretur cunctarum rerum origo et ordo. Origo namque rerum secundum creationem, distinctionem et ornatum, quantum ad opera sex dierum, divinam predicat potentiam cuncta de Nilo producentem, sapientiam cuncta lucide distinguentem, et bonitatem cuncta largiter adornantem magnitudo autem rerum secundum molem longitudinis, latitudinis et profunditatis, secundum excelentiam virtutis longe, late et profunde se extendentis, sic ut patet in diffusione lucis, secundum efficaciam operationis intime, continue et diffuse, sic ut patet in operatione ignis, manifeste indicat immensitatem potentiae, sapientiae et bonitatis trini Dei, qui in rebus per potentiam, presentiam et essentiam in circumscriptus existit. Multitudo vero secundum diversitatem generalem, specialem et individualem in substantia, in forma seu figura, et efficacia ultra omnem humanam estimationem, manifeste et predictarum conditionum in Deo immensitatem insinuat et ostendit. Pulcritudo autem rerum secundum varietatem luminum, figurarum et colorum in corporibus implicibus, mixtis et etiam complexionatis, sicut in corporibus celestibus et mineralibus, sicut lapidibus et metallis, plantis et animalibus, tria predicta evidenter proclamat. Plenitudo autem rerum secundum quod materia est plena formis secundum rationes seminales, Forma est plena virtute secundum activam potentiam, virtus est plena effectibus secundum efficientiam, id ipsum manifeste declarat. Operatio multiplex, secundum quod est naturalis, secundum quod est artificialis, secundum quod est moralis, sua multiplicissima varietate ostendit immensitate millius virtutis, artis et bonitatis, quae quidem est omnibus causa essendi, ratio intelligendi et ordo vivendi. Ordo autem secundum rationem durationis et influentiae, scilicet per prius et posterius, superius et inferius, nobilius et ignobilius, in libro creature insinuat manifeste primi principii primitatem, sublimitatem, et dignitatem quantum ad infinitatem potentiae. Ordo vero divinarum legum, preceptorum, et iudici orum in libro scripture, immensitatem sapientiae. Ordo autem divinorum sacramentorum, beneficiorum et retributionum in corpore ecclesiae, immensitatem bonitatis, id aqua dipse ordo nos in primum et sumum, potentissimum, sapientissimum et optimum evidentissime manu ducit. Qui igitur tantis rerum creaturarum splendoribus non illustratur, cecus est qui tantis clamoribus non e vigilat, surdus est. Qui ex omnibus is effectibus Deum non laudat, mutus est. Qui ex tantis indicis primum principium non advertit, stultus est. Aperi igitur oculos, aure spirituales admove, labia tua solve, et cortum apone, ut in omnibus creaturis Deum tum videas, audias, laudes, diligas et collas, magnifices et honores, ne forte totus contra te orbis terrarum consurgat. Nam ob hoc pugnabit orbis terrarum contra insensatos, et e contra sensatis erit materia gloriae, qui secundum profetam possunt dicere, Delectasti me, Domine, in factura tua, et in operibus manum tuarum exultabo. Quam magnificata sunt opera tua, Domine, omnia in sapientia fecisti impleta est terra possessione tua. De speculazione Dei in vestigi suis in hoc sensibili mundo. Sed quoniam circa speculum sensibilium non solum contingit contemplari Deum per ipsa tanquam per vestigia, verum etiam in ipsis, in quantum est in eis per essentiam, potentiam et presentiam, et hoc considerare stalcius quam precedens, Ideo uius modi consideratio secundum tenet locum tamquam secundus contemplationis gradus, quod ebemus manu duci ad contemplantum Deum in cuntis creaturis, quae ad mentem nostram intrant per corporale sensus. Notandum igitur, quod iste mundus, qui dicitur macrocosmus, intrat ad animam nostram, quae dicitur minor mundus, per portas quinque sensum, secundum ipsorum sensibilium apprehensionem, oblectationem, et de iudicationem. Quod patet sic, quia in eo quedam sunt generantia, quedam generata, quedam gubernantia ec et illa. Generantia sunt corpora simplicia, scilicet corpora celestia et quatuor elementa. Nam ex elementis, per virtutem lucis conciliantis contrarietatem elementorum in mixtis, abente generari et producii quae cunque generantur et producuntur per operationem virtutis naturalis. Generata vero sunt corpora ex elementis composita, sicot mineralia, vegetabilia, sensibilia, et corpora humana. Regentia ec et illa sunt substantiae spirituale sive omnino coniunte, ut sunt anime brutales, sive coniunte separabiliter, ut sunt spiritus rationales, sive omnino separate ut sunt spiritus celestes quos philosophi intelligentias nos angelos appellamus quibus secundum philosophos competit movere corpora caelestia ac per hoc eis attributur administratio universi suscipiendo a prima causa scilicet deo virtutis influenciam, quam refundunt secundum opus gubernationis quod respicit rerum consistentiam naturalem Secundum autem theologos attribuitur e istem regimen universi secundum imperium summi Dei quantum ad opera reparationis, secundum quediicuntur administratori spiritus, missi propter eos cui ereditatem capium salutis. Homo igitur, cui dicitur minor mundus, abet quinque sensus quasi quinque portas, per quas intrat cognitio omnium, quae sunt in mundo sensibili in animam ipsius nam per visum intrant corpora sublimia et luminosa et cetera colorata per tactum vero corpora solida et terrestria per tres vero sensus intermedios intrant intermedia ut per gustum aquea per auditum aerea per odoratum vaporabilia. bilia quae aliquid habent de natura humida aliquid de aerea aliquid de ignea seu calida sic ut patet in fumo ex aromatibus resoluto intrantigitur per as portas tam corpora simplicia quam etiam composita, exis mixta. Quia vero sensu percipimus non solum ec sensibilia particularia, quae sunt lux, sonus, odor, sapor, et quatuor primarie qualitates, quas apprehendit tactus, verum etiam sensibilia communia, quae sunt numerus, magnitudo, figura, quies et motus, Et omne quod movetur, ab alio movetur, et quedem a se ipsis moventur et quiescunt, ut sunt animalia. Dum per os quinquessensus motus corporum apprendimus, manuducimur ad conizionem notorum spiritualium, tantquam per effectum conizionem causarum. Intra tigitur quantum ad etria rerum genera in animam humanam per apprehensionem totus iste sensibilis mundus. Ec autem sensibilia exteriora sunt quae primo ingrediuntur in animam per portas quinque sensuum. Intrant inquam, non per substantias, sed per similitudine suas primo generatas in medio, et de medio in organo, et de organo exteriori in interiori, et de hoc in potentiam apprehensivam. Et sic generatio speciei in medio, et de medio in organo, et conversio potentia apprensive super illam facit apprehensione omnium eorum quae exterius anima apprehendit Ad anca apprehensionem si sit rei convenientis sequitur oblectatio De lectatur autem sensus in obiecto per similitudinem abstractam percepto vel ratione speciositatis sic ut in visu vel ratione suavitatis sic ut in odoratu et auditu vel ratione salubritatis sic in gustu et tactu appropriate loquendo omnis autem delectatio est ratione proportionalitatis sed quoniam species tenet rationem forme virtutis et operationis secundum quod abet respectum ad principium a quo manat ad medium per quod transit et ad terminum in quo magit Ideo proportionalitas aut attenditur in similitudine, seconum quod tenet rationem speciei seu forme, et sic dicitur speciositas, quia pulcritudo nil aliud est quam equalitas numerosa, seu quidam partium situs cum colori suavitate. Aut attenditur proportionalitas in inquantum tenet rationem potentiae seu virtutis, et sic dicitur suavitas, cum virtus agens non in proportionaliter excedit recipientem, qui ascensus tristatur in extremis et in medis delectatur aut attenditur in quantum tenet rationem efficacie et impressionis quae tunc est proportionalis quando agens imprimendo replet indigentiam patientis et hoc est salvare et nutrire ipsum quod maxime apparet in gustu et tactu et sic per oblectationem delectabilia exteriora secundum triplicem rationem delectandi per similitudine intrat in animam post anca prensionem et oblectationem fit di judicatio, qua non solum di judicatur utrum hoc album vel nigrum, quia hoc pertinet ad sensum particularem, non solum utrum sit salubre vel nocivum, quia hoc pertinet ad sensum interiorem, verum etiam quia di judicatur et ratio reditur quare hoc delectat. Et in hoc actu inquiritur de ratione delectationis, quae in sensu percipitur ab obiecto, hoc est autem cum queritur ratio pulcri suavis et salubris et invenitur quod ec est proportio et qualitatis ratio autem et qualitatis est ea de min manis et parvis nec extenditur dimensionibus nec succedit seu transitu cum transeuntibus nec motibus alteratur abstraiti digitur a loco tempore et motu ac per hoc est incommutabilis incircumscriptibilis interminabilis et omnino spiritualis. De iudicatio igitur est actio, quae speciem sensibilem, sensibiliter per sensus acceptam, introire facit depurando et abstraendo in potentiam intellectivam. Et sic totus iste mundus introire abet in animam humanam per porta sensum secundum tres operationes predictas. E cautem omnia sunt vestigia in quibus speculari possumus deum nostrum nam cum species apprehensa sit similitudo in medio genita et de inde ipsi organo impressa et per illam impressionem in suum principium scilicet in obiectum cognoscendum ducat manifesta in quod illa lux eterna generat ex se similitudinem seu splendorem coequalem, qualem consubstantialem et coe et quod ille qui est imago invisibilis dei et splendor gloriae et figura substantiae eius qui ubique est per primam sui generationem, sic ut obiectum in toto medio suam generat similitudinem, per gratiam unionis unitur, sic ut species corporali organo, individuo rationalis nature, ut per illam unionem nos reduceret ad patrem sic ut ad fontalem principium et obiectum. Si ergo omnia cognoscibilia abent sui speciem generare, manifeste proclamant quod in illis tanquam in speculis videri potest eterna generatio verbi imaginis et filii a Deo Patre eternaliter emanantis. Secundum unc modum species delectans ut speciosa, suavis et salubris, insinuat quod in illa prima specie est prima speciositas, suavitas et salubritas, in qua est summa proportionalitas et equitas ad degenerantem, in qua est virtus non per phantasma sed per veritate ma prensionis illabens in qua est impressio salvans et sufficiens et omnem apprehendentis indigentiam expellens si ergo delectatio est coniunctio convenientis cum convenienti et solius de similitudo tenet rationem summe speciosi suavis et salubris et unitur secundum veritatem et secundum intimitatem et secundum plenitudinem replentem omnem capacitatem manifeste videri potest quod in solo deo est fontalis et vera delectatio et quod ad ipsum ex omnibus delectationibus manu ducimur requirendam. Excellenziori aute modo et immediatiori di judicatio ducit nos in eternam veritatem certius speculandam. Si enim di judicatio abit fieri per rationem abstraentem a loco, tempore et mutabilitate, ac per oca dimensione, successione et transmutazione per rationem immutabilem et incircumscriptibilem et interminabilem. Nihil autem est omnino immutabile, incircumscriptibile et interminabile nisi quod est aeternum Omne autem quod est aeternum est Deus, vel in Deo. Si ergo omnia, quecunque certius de iudicamus, per uius modi de di iudicamus, patet quod ipse est ratio omnium rerum et regula infallibilis et lux veritatis, in qua cuncta relucet infallibiliter, indelebiliter, indubitanter, irrefragabiliter, indi judicabiliter, incomutabiliter, incoarctabiliter, interminabiliter, indivisibiliter, et intellectualiter. Et ideo leges ille, per quas iudicamus certitudin aliter de omnibus sensibilibus in nostram considerationem venientibus, cum sint infallibiles et indubitabiles intellectui apprehendentis, sint indelebiles a memoria recolentis tanquam semper presentes, sint irrefragabiles et indiudicabiles intellectui iudicantis, quia, ut dicit Augustinus, nullus de eis iudicat, sede per illas, neces est eas esse incommutabiles et incorruptibiles tanquam necessarias, incoarctabiles tanquam incircumscriptas, interminabiles tanquam eternas, ac per hoc indivisibiles tanquam intellectuales et incorporeas, non factas, sed increatas, eternaliter existentes in arte eterna, a qua, per et secundum quam formantur formosa omnia. Et ideo nec certitudine aliter iudicari possunt nisi per illam quae non tantum fuit forma cumta producens verum etiam cumta conservans et distinguens tanquam mens in omnibus formam tenens et regula dirigens et perquam di iudicat mens nostra cumta quae per sensus intrant in ipsam e cautem speculatio dilatatur secundum considerationem septem differentiarum numerorum quibus quasi septem gradibus conscenditur in Deum, secundum quod ostendit Augustinus in libro de vera religione et in sexto musice, ubi assignat differentias numerorum gradatim conscendentium ab is sensibilibus usque ad opificem omnium, ut in omnibus videatur Deus. Dicit enim numeros esse in corporibus et maxime in sonis et vocibus, et os vocat sonantes. Numeros abis abstractus et insensibus nostris receptos, et os vocato cursores, numeros ab anima procedentes in corpus, sic ut patet in gesticulationibus et saltationibus, et os vocato progressores, numeros in delectationibus sensum ex conversione intentioni super speciem receptam, et os vocat sensuales, numeros in memoriam retentos, et os vocat memoriales, numeros etiam, per quos teis omnibus judicamus, et os vocat judiciales, qui, ut dictum est, necessario sunt supra mentem, tanquam infallibiles et indi iudicabiles. Abis autem in imprimuntur mentibus nostris numeri artificiales, quos tamen inter ilos gradus non enumerat Augustinus, quia conexi sunt iudicialibus. Et abis manent numeri progressores, ex quibus creantur numerose forme artificiatorum, ut assumis per media ordinatus fiat descensus ad infima, ad os etiam gradatim ascendimus a numeri sonantibus, mediantibus o sensualibus et memorialibus. Cum igitur omnia sint pulcra et quoda modo delectabilia, et pulcritudo et delectatio non sint absque proportione, et proportio primo sit in numeris, necess est omnia esse numerosa. Ac per hoc numerus est precipum in animo conditoris exemplar, et in rebus precipum vestigium ducens in sapientiam. Quod cum sit omnibus evidentissimum et Deo propinquissimum, propinquissime quasi per septem differentias ducit in Deum, et facit eum cognosci in cunctis corporalibus et sensibilibus, dum numerosa apprendimus, in numerosis proportionibus delectamur, et per numerosarum proportionum legesi refragabiliter iudicamus. Ex is duobus gradibus primis, quibus manu ducimur ad speculandum deum in vestigis quasi ad modum duarum a descendentium circa pedes, colligere possumus, quod omnes creature eis tius sensibilis mundi animum contemplantis et sapientis ducunt in deum eternum. Pro eo quod illius primi principii potentissimi, sapientissimi et optimi, illius eterne originis, lucis et plenitudinis, illius inquam, artis efficientis, exemplantis et ordinantis, sunt umbre, resonantie et picture, sunt vestigia, simulacra, et spectacula nobis ad contuendum deum proposita, et signa divinitus data. Que, inquam, sunt exemplaria, vel potius exemplata, proposita mentibus aduc rudibus et sensibilibus, ut per sensibilia, que evident, transferantur ad intelligibilia, que non vident, tamquam per signa ad signata. Significant autem uius modi creature uius mundi sensibilis invisibilia Dei, partim qui ad eus est omnis creature origo, exemplar et finis, et omnis effectus est signum cause, et exemplatum exemplaris, et via finis ad quem ducit. Partim ex propria representatione, partim ex profetica prefigurazione, partim ex angelica operazione, partim ex superadita instituzione. Omnis enim creatura ex natura est illios eterne sapientiae quædam effigies et similitudo, sed specialiter illa quae in libro scripturae per spiritum profetie assumta est ad spiritualium prefigurationem. Specialius autem illae creaturae, in quarum effigie Deus angelico ministerio voluit apparere, specialissime vero ea quam voluit ad significandum instituere, quae tenet non solum rationem signi secundum nomen commune, verum etiam sacramenti. Ex quibus omnibus colligitur, quod invisibilia Deia creatura mundi, per ea facta sunt, intellecta concepiuntur. Ita ut qui nolum tist advertere et deum in is omnibus cognoscere, benedicere et amare, inexcusabile sint dum nolunt transferri de tenebris in admirabile lumen Dei. Deo autem gratias per Iesum Christum, Dominum Nostrum, qui nos de tenebris transtulit in admirabile lumen suum, dumper ec lumina exterius data ad speculum mentis nostre, in cuore lucente divina, disponimus ad reintrandum. De speculazione Dei per suam imaginem naturalibus potensis insignitam. Quoniam autem duo gradus predicti, ducendo nos in Deum per vestigia sua, Perque in cunctis creaturis relucet, nos usque ad hoc, ut ad nos reintraremus, in mentem scilicet nostram, in qua divina relucet imago. In est quod iam in tertio loco, ad nos metipsos intrantes et quasi atrium forinsecus relinquentes, in sanctis, scilicet anteriori parte tabernaculi, con ari debemus per speculum videre Deum ubi ad modum candelabri relucet lux veritatis in facie nostre mentis, in qua scilicet resplendet imago beatissime Trinitatis. Intra igitur ad te et vide, quenia mens tua amat ferventissime seme tipsam, nec se poset amare, nisi noset, nec se noset, nisi sui me miniset, quia nil capimus per intelligentiam, quod non sit presens apud nostram memoriam et ex hoc advertis animam tuam triplicem abere potentiam, non oculo carnis, sed oculo rationis. Considera igitur trium potentiarum operationes et habitudines, et videre poteris deum per te tanquam per imaginem, quod est videre per speculum in enigmate. Operatio aute memoriae est retentio et representatio non solum presentium, corporalium et temporalium, verum etiam succedentium, simplicium et sempiternalium. Retin et namque memoria preterita per recordationem, presentia per susceptionem, futura per previsionem. Retin etiam simplicia, sicut principia quantitatum continuarum et discretarum, ut punctum, instans, et unitatem, sine quibus impossible estem eminisse aut cogitare ea quae principiantur perec. Retine te ni lominus scientiarum principia et dignitate sub sempiternalia et sempiternaliter, eternaliter qui non compotest sic oblivisci et dum ratione utatur qui ne audita approbet et is assentiat non tantum de novo percipiat sed tantum sibi innata et familiaria recognoscat Sicut patet, sic ut patet si proponatur alicui, de quo libet affirmatio vel negatio vel omne totum est maius sua parte velque cumque alia dignitas, cui non est contradicere ad interius rationem. Ex prima igitu retentione actuali omnium temporalium, pre territorum scilicet, presentium et futurorum, abet effigiem eternitatis, cuius presens indivisibile ad omnia tempora se extendit. Ex secunda apparet, quod ipsa non solum habet ab exteriori formari per phantasmata, verum etiam a superiori suscipiendo simplices formas, quae non posunt introire per porta sensum et sensibilium fantasias. Extercia betur, quod ipsa avet lucem incomutabilem sibi presentem, in quam eminit invariabilium veritatum. Et sic per operationes memoriae apparet, quod ipsa anima est in ago et similitudo, ad eo sibi presens et eum habens presentem, quod eum actu capit, et per potentiam capax eius est, et particeps esse potest. Operatio autem virtutis intellective est in percepcione intellectus terminorum, propositionum et illationum. Capit autem intellectus terminorum significata, cum compreendit, quid est unum codque per definitionem. Sed definitio abet fieri per superiora, et illa per superiora definiri abent, usque quo veniatur ad suprema et generalissima, quibus ignoratis non possunt intelligi definitive inferiora. Nisi igitur cognoscatur quid est ens per se, non potes plene sciri definitio alicuius speciali substantiae, nec ens per se cognosci potest, nisi cognoscatur cum suis conditionibus, quae sunt unum verum bonum. Enz autem, cum posito cogitari ut diminutum et completum, ut imperfectum et ut perfectum, ut ens in potentia et ut ens in actu, ut ens secundum quid et ut ens impliciter, ut ens in parte et ut ens totaliter, ut ens transiens et ut ens manens, ut ens per aliud et ut ens per se, ut ens per mixtum non nenti et ut ens purum, ut ens dependens et ut ens absolutum, ut ens posterius et ut ens prius, ut ens mutabile et ut ens immutabile, ut ens simplex et ut ens compositum, cum privationes et defectus nullatenus possint coniosci nisi per positiones, non venit intellectus noser ut plene resolvens intellectum alicuius ensium creatorum, nisi juvetur ab intellectu entis purissimi, actualissimi, completissimi et absolutii, quod est ens simpliciter et eternum in quos sunt rationes omnium in sua puritate, Quomodo autem sciret intellectus hoc esse ens defectivum et incompletum, si nullam aberit cognitione mentis absque omni defectu, et sic de alis conditionibus prelibatis. Intellectum autem propositionum tunc intellectus dicitur veraciter comprendere, cum certitudin aliter scit illas veras esse, et hoc scire est scire, quenem non potest fali in illa comprehensione sitenim quod veritas illa non potest aliter se abere, sitigitur illam veritatem esse incomutabilem. Sed cum ipsa mens nostra sit commutabilis, illam sic incomutabiliter relucentem non potest videre nisi per alicum lucem omnino incomutabiliter radiantem, quam impossibile est esse creatura mutabilem. Sitigitur in illa luce, quae luminat omnem hominem venientem in unc mundum, quaest lux vera et verbum in principio apud deum intellectum vero illationis stunc veraciter percipit noster intellectus quando videt quod conclusio necessario sequitur ex premissis quod non solo videt in terminis necessaris per metiam in contingentibus ut si homo currit homo movetur ancautem necessariam habitudinem percipit non solo in rebus entibus, verum etiam in non nentibus. Sicut enim homine existente sequitur, si homo currit, homo movetur, sic etiam non existente. Uius modi igitur relationis necessitas non venit ab existentia rei in materia, quia est contingens, nec ab existentia rei in anima, quia tunc est fictio, si non est in re. Venit igitur ab exemplaritate in arte eterna, secundum quam res abent aptitudinem et abitudinem ad invicem, secundum illius eterne artis representationem. Omnis igitur, ut dicit Augustinus in vera religione, vere raciocinantis lumen accenditur ab illa veritate, et ad ipsam nititur pervenire. Ex quo manifeste apparet, quod coniunctus sit intellectus noster ipsi eterne veritati, dum non nisi per illam docentem nil verum potes e certitudina capere. Videre igitur per te potes veritatem, que te docet, si te concupiscentia et fantasmata non impediant, et se tam quam nubes inter te et veritatis radium non interponant. Operatio autem virtuti selective attenditur in consilio, judicio et desiderio, Consilium autem est in inquirendo quid sit Melius, oca nillud. Sed Melius non dicitur nisi per accessum ad optimum. Accessus autem est secundum maiorem assimilationem. Nulus ergo scit utrum oxit illo Melius, nisi sciat illud optimo magis assimilari. Nulus autem scit aliquid alii magis assimilari, nisi illud cognoscat. Non enim scio uncese similem Petro, nisi sciam vel cognoscam Petrum. Omni igitur consilianti necessario est impressa notio summi boni. Iudicium autem certum de consiliantibus est per aliquam legem. Nullus autem certitudin iudicat per legem, nisi certus sit quod illa lex recta est, et quod ipsam iudicare non debet. Sed mens nostra iudicat de se ipsa, cum igitur non posite iudicare de lege, perquam iudicat, lex illa superior est mente nostra et per rank judicat secundum quod sibi impressa est ni laute mes superior mente humana nisi solus ille qui fecit eam igitur in judicando deliberativa nostra pertingit ad divinas leges si plena resolutione dissolvat desiderium autem principaliter est illius quod maxime ipsum movet maxime autem movet quod maxime amatur Maxime autem amatur esse beatum, beatum autem esse non abetur nisi per optimum et finem ultimum. Ni ligitur appetit humanum desiderium, nisi quia sumum bonum, vel quia est ad illud, vel quia abet alicum effigiem illius. Tanta est vis summi boni, ut ni nisi per illius desiderium a creatura possit amari, quetunc falitur et errat, cum effigiem et simulacrum pro veritate acceptat vide igitur quomodo anima deo est propinqua et quomodo memoria in aeternitatem intelligentia in veritatem electiva potentia ducit in bonitatem summam secundum operatione suas Secundum autemarum potentiarum ordine et origine et habitudinem ducit in ipsam beatissimam trinitatem Nam ex memoria oritur intelligentia ut ipsius proles qui atunc intelligimus cum similitudo quae est in memoria, resultat in acie intellectus, quae nil aliud est quam verbum. Ex memoria et intelligentia aspiratur amor tanquam nexus amborum. Ec tria, scilicet mens generans, verbum et amor, sunt in anima quo ad memoriam, intelligenciam et voluntatem, quae sunt consubstantiales, coequales et coeve, se in vicem circum incedentes. Si igitur Deus perfectus est spiritus, abet memoriam, intelligentiam et voluntatem. Abet et verbum genitum et amorem spiratum, qui necessario distinguntur, cum unus ab altero producatur, non essentialiter, non accidentaliter, ergo personaliter. Dum igitur mense ipsam considerat, per se tam per speculum consurgitat speculandam trinitatem beatam patris, verbi et amoris trium personarum coeternarum, coequalium et consubstantialium, ita quod quilibet in quolibet est aliorum, unus tamen non est alius, sed ipsi tre sunt unus Deus. Ad anc speculationem quam abet anima de suo principio trino et uno per trinitatem suarum potentiarum, per quas est mago Dei, iuvatur per lumina scientiarum, quae ipsam perficiunt et informant, et trinitatem beatissimam tripliciter representant. Nam omnis filosofia aut est naturalis, aut rationalis, aut moralis. Prima agite de causa essendi, et idio ducit in potentiam patris. Secunda de ratione intelligendi, et idio ducit in sapientiam verbi. Tertia de ordine vivendi, et idio ducit in bonitatem spiritus sancti. Rursus, prima di viditurim metaphysicam, mathematicam et physicam. Et prima est de rerum essensis, secunda de numeris et figuris, tertia de naturis, virtutibus et operationibus diffusivis. Et ideo prima in primum principium, patrem, secunda in eius imaginem, filium, tertia ducit in spiritus sancti donum. Secunda dividitur in grammaticam, quae facit potentes ad exprimendum, in logicam quae facit perspicaces ad arguendum in rhetoricam quae facit habiles ad persuadendum sive movendum et hoc similiter insinuat mysterium ipsius beatissimae trinitatis tertia dividitur in monasticam economicam et politicam et idio prima insinuat primi principii in ascibilitatem secunda filii familiaritatem tertia spiritus sancti liberalitatem Omnes autem e scientiae abent regulas certas et infallibiles tanquam lumina et radios descendentes a legia eterna in mentem nostram. Et ideo mens nostra tantis splendoribus irradiat et superfusa nisi sit ceca, manu manuduci potest per se metipsam ad contemplandam illam lucem eternam. Uius autem lucis irradiatio et consideratio sapientes suspendit in admirationem, et e contra incipientes qui non credunt ut intelligent ducit in perturbationem ut impleatur illud propheticum illuminans tu mirabiliter a montibus aeternis turbati sunt omnes insipiente escorde de speculazione de in sua imagine donis gratuitis reformata sed quoniam non solum per nostram seundo verum metiam in nobis contingit contemplari primum principium et hoc maius est quam precedens, ideo hic modus considerandi quartum obtinet contemplationis gradum. Mirum autem videtur, cum ostensum sit, quod Deus sit ita propincus mentibus nostris, quod tam paucorum est in se ipsis primum principium speculari. Sederatio est in promptu, quia mens humana, Sollicitudinibus distracta non intrat ad se per memoriam phantasmatibus obnubilata non redit ad se per intelligentiam. Concupiscentiis illecta, ad se ipsam ne revertitur per desiderium suavitatis interne et laetitia spiritualis. Ideo totaliter in is sensibilibus iacens, non potest ad se tanquam ad dei imaginem reintrare. Et quoniam ubiquis ceciderit, necesse abetib idem recumbere, nisi apponat quis et addiciat ut resurgat non potuit anima nostra perfecte ab sensibilibus relevari ad contuitum sui et aeterne veritatis in se ipsa nisi veritas assumta forma humana in Christo fieret sib scala reparans priorem scalam quae fracta fuerat in Adam ideo quantumcumque cumque sit illuminatus quis lumine naturae et scientiae acquisite non potest intrare in se ut in se ipso delectetur in domino, nisi mediante Christo, qui dicit, ego sum ostium, per me si quis introierit, salvabitur, et ingredietur, et egredietur, et pasqua inveniet. Ad hoc autem ostium non apropinquamus, nisi ipsum credamus, speremus, et amemus. Neces est igitur, si reintrare volumus ad fruitionem veritatis tanquam ad paradisum, quod ingrediamur per fidem spem et caritatem mediatoris Dei et hominum Iesu Christi, qui est tanquam linium vitae in medio paradisi. Supervestiend est igitur mago mentis nostre tribus virtutibus theologicis, quibus anima purificatur, et sic mago reformatur, et conformi superne Jerusalem efficitur, et pars ecclesiae militantis, quae proles, secundum apostolum, Jerusalem celestis ait enim illa quae sursum est Jerusalem libera est quae est mater nostra anima igitur credens sperans et amans Iesum Christum qui est verbum incarnatum in creatum et inspiratum scilis via veritas et vita dum perfidem credit in Christum tanquam in verbum in quod est verbum et splendor patris recuperat spirituale mauditum et visum Auditum ad suscipiendum Christi sermones, visum ad considerandum illius luci splendores. Dum autem spes suspirat ad suscipiendum verbum inspiratum, per desiderium et affectum recuperat spiritualem olfactum. Dum caritate complectitur verbum incarnatum, ut suscipiens ab ipso delectationem, et ut transiens in illud per extaticum amorem, recuperat gustum et tactum quibus sensibus recuperatis dum sponsum sum videt et audit odoratur gustat et amplexatur decantare cantare potest tantum sponsa canticum canticorum quod factum fuit ad exercitium contemplationis secundum unc quartum gradum quem nemo capit nisi qui accipit qui amagis est in experientia affectuali quam in considerazione rationali in hoc nam quo gradu reparati sensibus interioribus ad sentiendum summe pulcrum, audiendum summe harmonicum, odorandum summe odoriferum, degustandum summe suave, apprehendendum summe delectabile, disponitur anima ad mentales excessus, scilicet per devotionem, admirationem et exultationem, secundum illas tres exclamationes, quae fiunt in canticis canticorum quarum prima fit per abundantiam devotionis, per quam fit anima sicut virgula fumi ex aromatibus, mirre et turis, secunda per excelentiam admirationis, per quam fit anima sicut aurora, luna et sol, secundum processum illuminationum suspendentium animam ad admirandum sponsum consideratum, Tertia per superabundantiam exultationis, per quam fit anima suavissimis delectationis delicis affluens, inixa totaliter super dilectum suum. Quibus adeptis, efficitur spiritus noster hierarchicus ad conscendendum sursum secundum conformitate ad illam Jerusalem supernam, in qua nemo intrat, nisi prius per gratiam ipsa in corde scendat, sicut vidit Ioannes in Apocalipsii sua. Tunc autem in corde scendit, quando per reformationem imaginis, per virtutes theologicas et per oblectatione spiritualium sensum, et per suspensiones excessum, efficitur spiritus noster hierarchicus, scilicet purgatus, illuminatus, et perfectus. Sic etiam gradibus novem ordinum insignitur, dum ordinate in eo interius disponitur nunciatio, dictatio, ductio, ordinatio, roboratio, imperatio, susceptio, revelatio, unctio, quae gradatim correspondent nove mordinibus angelorum, ita quod primi trium predictorum gradus respiciunt in mente humana naturam, tres sequentes industriam, et tres postremi gratiam. Quibus habitis, anima intrando in se ipsam intrat in supremam Jerusalem, ubi ordines angelorum considerans, videt in eis Deum, qui habitans in eis omnes eorum operatur operationes unde dicit Bernardus ad eugenium quod deus in se eraffimamatut caritas in cherubim bibnovi tut veritas in troni sede tut equitas in dominationibus dominator ut maiestas in principatibus reget ut principium in potestatibus tuetur ut salus in virtutibus operatur ut virtus in arcangelis revelat ut lux in angelis assistit ut pietas. Ex quibus omnibus videtur Deus omnia in omnibus per contemplationem ipsius in mentibus, in quibus habitat perdona affluentissime caritatis. Ad uius autem speculationis gradum specialiter et precipue ad miniculatur consideratio sacrae scripturae divinitus immisse, sicut filosofia ad precedentem, Sacra enim scriptura principaliter est de operibus reparationis, unde et ipsa precipue agit de fide, spe et caritate, per quas virtutes abet anima reformari et specialissime de caritate. De qua dicit apostolus, quod est finis precepti, secundum quod est in corde puro et conscientia bona et fide non ficta. Ipsa est plenitudo legis, ut dicit idem. Et salvator noster asserit totam legem profetasque pendere in duobus preceptis et iusdem scilicet de lectione dei et proximi quae duo in unturi in uno sponso ecclesiae Iesu Christo qui simul est proximus et deus simul frater et dominus simul etiam rex et amicus simul verbum in creatum et incarnatum formator noster et reformator ut alpha et omega qui etiam sumus hierarcha est urgens et illuminans et perficiens sponsam scilicet totam ecclesiam et quam libet animam sanctam De occidituri hierarchia et ecclesiastica hierarchia est tota sacra scriptura per quam docemur purgari illuminari et perfici et hoc secundum triplicem legem in ea traditam scilicet natura scriptura et gratiae vel potius secundum triplicem eius partem principalem, legem scilice et moisaicam purgantem, revelationem profeticam illustrantem, et eruditionem evangelicam perficientem. Vel potissimum secundum triplicem eius intelligentiam spiritualem, tropologicam, que purgat ad onestatem vitae, allegoricam, que illuminat ad claritatem intelligentie, anagogicam, que perficit per excessus mentales et sapientiae perceptione suavissimas, secundum virtutes predictas tres theologicas, et sensus spirituales reformatos, et excessus tres supradictos, et actus mentis hierarchicos, cuibus ad interiora regreditur mens nostra, ut ibidem speculetur deum in splendoribus sanctorum, et in eisdem tancom incubilibus dormiat in pace et requiescat. Sponsua diurante, quod non excitetur, donec de eius voluntate procedat. Ex is autem duobus gradibus medis, per quos ingredimur ad contemplandum Deum intra nostam quam in speculis imaginum creatarum, et hoc quasi ad modum alarum expansarum ad volandum, quae tenebant medium locum, intelligere possumus, quod in divina manu ducimur per ipsius anime rationalis potentias naturaliter insitas quantum adearum operationes, habitudines et habitus scientiales secundum quod apparet ex tertio gradu manu duci per ipsius anime potentias reformatas et hoc gratuitis virtutibus sensibus spiritualibus et mentalibus excessibus sicut ut patet ex quarto manu duci murni illuminus per hierarchicas operationes scilicet purgationis illuminationis et perfectionis mentium humanarum per hierarchicas revelationes sacrarum scripturarum nobis per angelos datarum, secundum illud apostoli, quod lex data est per angelos imanum mediatoris. Et andem anuducimur per hierarchicas et hierarchicos ordines, qui in mente nostra disponi abent ad instar superne Jerusalem. Quibus omnibus luminibus intellectualibus mens nostra repleta, ad divina sapientia tanquam domus Dei inhabitatur, effecta Dei filia, sponsa et amica. Effecta Christi capitis membrum, soror et coeres. Effecta ni lominus spiritus sancti templum, fundatum per fidem, elevatum per spem, et Deo dedicatum per mentis et corporis sanctitatem. Quod totum facit sincerissima caritas Christi, quae diffunditur in cordibus nostris per spiritum sanctum, qui datus est nobis. Sine quo spiritu non possumus scire secreta Dei. Sic ut enim quae sunt hominis nemo potest scire nisi spiritus hominis, qui est in illo, ita et quae sunt Dei nemo scite nisi spiritus Dei. In caritate igitur radicemur et fundemur, ut possimus comprendere cum omnibus sanctis, quae sit longitudo eternitatis, quae latitudo liberalitatis, quae sublimitas majestatis, et quod profundum sapientiae iudicantis. De speculazione divinae unitatis per eius nomen primarium, quod est esse, quoniam autem contingit contemplari Deum non solum extra nos et intra nos, verum etiam supra nos, extra per vestigium, intra per imaginem, et supra per lumen veritatis aeternae cum ipsa mens nostra immediate ab ipsa veritate formetur, qui exercitati sunt in primo modo intra verunt iam in atrium ante tabernaculum, qui vero in secundo intra verunt in sancta, qui autem in tertio intrat cum sumo pontifice in sancta sanctorum, ubi supra arcam sunt cherubim glorie ob umbrantia propitiatorium. Perque intelligimus duos modos seu gradus contemplandi de in et eterna, quorum unus versatur circa essentiali a Dei, alius vero circa propria personarum. Primus modus primo et principaliter defigit aspectum in ipsum esse, dicens, quod qui est, est primum nomen Dei. Secundus modus defigit aspectum in ipsum bonum, dicens, hoc esse primum nomen Dei. Primum aspectat potissime ad vetus testamentum, quod maxime predicat divine essentie unitatem, unde um dictum est Moisi, ego sum qui sum, secundum ad novum, quod determinat personarum pluralitatem, baptizando in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Ideo magister noster Christus, volens adolescentem qui servaverat legem, ad evangelicam levare perfectionem nomen bonitatis Deo principaliter et precise attribuit. Nemo, inquit, bonus nisi solus Deus. Damascenus igitur sequens Moisen dicit, quod qui est est primum nomen Dei. Dionysius sequens Christum dicit, quod bonum est primum nomen Dei. Volens igitur contemplari de invisibilia quo ad essentiae unitatem primo defigat aspectum in ipsum esse, et videat ipsum esse adio in se certissimum, quod non potes cogitari non esse, quia ipsum esse purissimum non occurrite nis in plena fuga non esse, sicut et nil in plena fuga esse. Sicut igitur omni non nil, nil abet de esse nec de eius conditionibus, sic contra ipsum esse ni labet de non esse, nec actu, nec potentia, nec secundum veritatem rei, nec secundum estimationem nostram. Cum autem non esse privatio sit essendi, non cadit in intellectum nisi per esse. Esse autem non cadit per aliud, quia omne, quod intelligitur, aut intelligitur ut non ens, aut utens in potentia, aut utens in actu. Si igitur non ens non potest intelligi in nisi perens, et ens in potentia non nisi perens in actu, et esse nominat ipsum purum actum mentis, esse igitur est quod primo cadit in intellectu, et illud esse est quod est purus actus. Sed hoc non est esse particulare quod est esse arctatum quia per mixtum est cum potentia, nec esse analogum quia minime abet de actu, eo quod minime est resta tigitur quod illud esse est esse divinum. Mira igitur est cecitas intellectus, qui non considerat illud quod prius videt, et sine quo nil potest cognoscere. Sed sic oculus intentus in varias colorum differentias lucem, perquam videt cetera, non videt, et si videt, non advertit. Sic oculus mentis nostre, intentus in entia particularia et universalia, ipsum esse extra omne genus licet primo currat menti et per ipsum alia tamen non advertit unde verissime apparet quod sic ut oculus vespertilionis se abet ad lucem ita se abet oculus mentis nostrae ad manifestissima nature, quia sua effectus ad tenebra sentium et phantasma sensibilium cum ipsam lucem sumi esse intuetur videtur sibi in il videre non intelligence quod ipsa caligo suma est mentis nostrae illuminatio, sicut, quando videt oculus puram lucem, videtur sibinil videre. Vide igitur ipsum purissimum esse, si potes, et ocurri tibi, quod ipsum non potes cogitari ut abalio acceptum. Ac per hoc necessario cogitatur ut omnimo deprimum, quod nec de nilo, nec de alico potest esse quid enim est per se, si ipsum esse non est per se neca se. Ocurit etiam tibi ut carens omnino non esse, ac per ocut nunquam incipiens, nunquam desinens, sed eternum. Ocurit etiam tibi ut nullo modo in se abens, nisi quod est ipsum esse, ac per ocut cum nullo compositum, sed simplicissimum. Ocurit tibi ut nil abens possibilitatis, quia omne possibile aliquo modo abet aliquid de non esse, ac per hoc ut sume actualissimum. Ocurit ut nil abens defectibilitatis, ac per hoc perfectissimum. Ocurit postremo ut nil abens diversificationis, ac per hoc sume unum. Esse igitur, quod est esse purum, et esse simpliciter, et esse absolutum, est esse primarium, Aeternum, simplicissimum, actualissimum, perfectissimum, et sume unum. Et sunt equita certa, quod non potest ab intelligente ipsum esse cogitari orum oppositum, et unum necessario infertaliud. Nam quia simpliciter est esse, ideo simpliciter primum, quia simpliciter primum, ideo non est ab alio factum, neca se ipso potuit, ergo aeternum. Item, quia primum et aeternum, ideo non ex alis, ergo simplicissimum. Item, quia primum, aeternum, et simplicissimum, ideo nihil est in eo possibilitatis cum actu permixtum, et ideo actualissimum. Item, quia primum, aeternum, simplicissimum, actualissimum, ideo perfectissimum. Tali omnino nihil deficit neque aliqua potest fieri ad Quia primum, eternum, simplicissimum, actualissimum, perfectissimum, ideo summe unum. Quod enim per omnimodam superabundantiam dicitur, dicitur respectu omnium. Quod etiam simpliciter per superabundantiam dicitur, impossibile est, ut conveniat en isi uni soli. Unde si Deus nominat esse primarium, aeternum simplicissimum actualissimum perfectissimum impossibile est ipsum cogitari non esse nec esse nisi unum solum audi igitur israel deus tuus deus unus est si hoc vides in pura mentis simplicitate ali ter perfunderis eterne lucis illustratione sed abes unde subleveris in admirationem Nam ipsum esse est primum et novissimum, est eternum et presentissimum, est simplicissimum et maximum, est actualissimum et immutabilissimum, est perfectissimum et immensum, est sume unum et tamen omnimodum. Si ec pura mente miraris, maiore luce perfunderis, dum ulterius vides, quia ideo est novissimum, quia primum quia enim est primum omnia operatur propter se ipsum et ideo necesse est quod sit finis ultimus initium et consummatio alpha et omega ideo est presentissimum quia aeternum quia enim aeternum non fluit ab alio nec deficit a se ipso nec decurrit ab uno in aliud ergo nec habet praeteritum nec futurum sed esse presens tantum Ideo maximum quia simplicissimum. Quia enim simplicissimum in essentia, ideo maximum in virtute, quia virtus, quanto plus est unita, tanto plus est infinita. Ideo immutabilissimum quia actualissimum. Quia enim actualissimum est, ideo est actus purus, et quod tale est nil novi acquirit, nil habitum perdit, ac per hoc non potest mutari ideo immensum quia perfectissimum. Quia enim perfectissimum nil potest cogitari ultra ipsum melius, nobilius, nec dinius, ac per hoc nil maius, et omne tale est immensum. Ide omnimodum quia sume unum. Quod enim sume unum est, est omnis multitudinis universale principium, ac per hoc ipsum est universalis omnium causa efficiens, exemplans et terminans sicut causa essendi ratio intelligendi et ordo vivendi est igitur omni non sic ut omnium essentia sed sic ut cunctarum essentiarum super excellentissima et universalissima et sufficientissima causa cuius virtus qui assume unita in essentia ideo sume infinitissima et multiplicissima in efficacia rursus reverentes dicamus, quia icitur esse purissimum et absolutum, quod est simpliciter esse, est primarium et novissimum, ideo est omnium origo et finis consumans. Quia eternum et presentissimum, ideo omnes durationes ambit et intrat, quasi simul existens earum centrum et circumferentia. Quia simplicissimum et maximum, ideo totum intra omnia et totum extra, ac per hoc est sfera intelligibilis, cuius centrum est ubique et circumferentia nusquam. Qui actualissimum et immutabilissimum, ideo stabile manens moveri dat universa. Qui perfectissimum et immensum, ideo est intra omnia, non inclusum, extra omnia, non exclusum, supra omnia, non ellatum, infra omnia, non prostratum. Quia vero est sume unum et omnimodum, ideo est omnia in omnibus, quamvis omnia sint multa, et ipsum non sit nisi unum. Et hoc, quia per simplicissimam unitatem, serenissimam veritatem, est in eo omnis virtuositas, omnis exemplaritas, et omnis communicabilitas. Ac per hoc ex ipso, et per ipsum, et in ipso sunt omnia. Et hoc, quia omnipotens, omnisciens, et omnimode bonum, quod perfecte videre est esse beatum, sic ut dictum est Moisi, ego stendam tibi omne bonum. De speculazione beatissime Trinitatis in eius nomine, quod est bonum. Pos considerationem essentialium et levandus est oculus intelligentiae ad contuitionem beatissime Trinitatis, ut alter cherub iuxta alterum statuatur, Sic ut autem visionis essentialium ipsum esse est principium radicale et nomen per quod cetera innotescunt, Sic contemplationis emanationum ipsum bonum est principalissimum fundamentum. Vide igitur et attende, quenem optimum quod simpliciter est quo nil melius cogitari potest. Et hoc tale sic est, quod non potest recte cogitari non esse, quia omnino melius est esse quam non esse. Sic est quod non potest recte cogitari quin cogitetur trinum et unum. Nam bonum dicitur diffusivum sui, sumum igitur bonum sume diffusivum est sui. Suma autem diffusio non potest esse, nisi sit actualis et intrinseca, substantialis et hipostatica, naturalis et voluntaria, liberalis et necessaria, indeficiens et perfecta. Nisi igitur in sumo bono eternaliter esset productio actualis et consubstantialis, et ipostasis eque nobilis sicut est producens per modum generationis et spirationis, ita quod sit eternalis principii eternaliter con principiantis, ita quod esset dilectus et condilectus, genitus et spiratus, hoc est pater et filius et spiritus sanctus, ne quaquam esset sumum bonum, quia non sum esse diffunderet. Nam diffusio ex tempore in creatura non est in centralis vel punctualis respectu immensitatis bonitatis et eterne, und et potest aliqua diffusio cogetari maior illa, ea videlicet in qua diffundens communicat alteri totam substantiam et naturam. Non nigitur sumum bonum esset, si re vel intellectu illa carere posset. Si igitur potes mentis oculo contueri puritatem bonitatis, quest actus purus principii caritative diligentis amore gratuito, et debito, et ex utroque per mixto, quest diffusio plenissima per modum natura et voluntatis, quest diffusio per modum verbi, in quo omnia dicuntur, et per modum doni, in quo cetera dona donantur, potes videre per summam boni communica habilitatem necesse esse trinitatem patris et filii et spiritus sancti in quibus necesse est propter summam bonitatem esse summam communica et ex summa communica habilitate summam consubstantialitatem et ex summa consubstantialitate summam configurabilitatem et ex si summam coequalitatem ac per hoc summam coeternitatem adque ex omnibus predictis sumam quo intimitatem qua unus est in altero necessario per sumam circumincessionem et unus operatur cum alio per omnimodam indivisionem substantiae et virtutis et operationis ipsius beatissime trinitatis sed cum ec contemplaris vide nete te existime es incomprehensibilem Ab es enim aduc in is conditionibus considerare quod vehementer in stuporem admirationis inducit oculum mentis nostrae. Nam ibi est summa communicabilitas cum personarum proprietate, summa cum substantialitas cum iposta sum pluralitate, summa configurabilitas cum discreta personalitate, summa coe cum ordine, summa coe cum emanazione, summa cointimitas cum emissione quis sat tantorum mirabilium aspectum non consurgat in admirationem sed ec omnia certissime intelligimus esse in beatissima trinitate si levamus oculos ad super excellentissimam bonitatem si enim ibi est summa communicatio et vera diffusio vera est ibi origo et vera distinctio et quia totum communicatur non pars ideo ipsum datur quod abetur et totum igitur emanans et producens et distinguuntur proprietatibus et sunt essentialiterunum quia igitur distinguuntur proprietatibus ideo habent personales proprietates et ipostasum pluralitatem et originis emanationem, et ordinem non posterioritatis sed originis et emissionem non localis mutationis sed gratuitate inspirationis per rationem auctoritatis producentis quam habet mittens respectu missi qui vero sunt unum substantialiter ideo portet quod in essentia et forma et dignitate et eternitate et existentia et in circumscriptibilitate ec per se singillatim consideras habes unde veritatem contempleris Dumec ad invicem confers, abes unde in admirationem altissimam suspendaris. Et ideo, ut mens tua per admirationem inadmirabilem ascendat contemplationem, ex simul sunt consideranda. Namet cherubim hoc designant, quae se mutuo aspiciebant. Nec hoc vacata misterio, quod respiciebant se versis vultibus in propitiatorium, ut verificetur illud quod dicit Dominus in Joanne, ec est vita eterna, ut conioscante solum verum Deum, et quem existe Iesum Christum. Nam admirari debemus non solum condiciones Dei essentiales et personales in se, verum etiam per comparationem ad super unionem Dei et hominis in unitate personae Christi. Si enim cherubes essentiali a Dei contemplando, et miraris, quia simul est divinum esse primum et novissimum, Aeternum et presentissimum, simplicissimum et maximum seu in circumscriptum, totum ubique et nunquam comprehensum, actualissimum et nunquam motum, perfectissimum et ni laben superfluum nec diminutum, et tamen immensum et sine termino infinitum, sum e unum et tamen omnimodum, ut omnia in se abens, ut omnis virtus, omnis veritas, omne bonum respice ad propitiatorium et mirare, quod in ipso principium primum junctum est cum postremo, Deus cum homine sexto die formato, eternum junctum cum homine temporali, in plenitudine temporum de virgine nato, simplicissimum cum sume composito, actualissimum cum sume passo et mortuo, perfectissimum et immensum cum modico, sum me unum et omnimodum cum individuo composito et aceteris distincto, homine scilicet e Iesu Christo. Si autem alter cherubes personarum propria contemplando, et miraris comunicabilitatem esse cum proprietate, substantialitatem cum pluralitate, configurabilitatem cum personalitate, coe cum ordine, coeternitatem cum produccione, co intimitatem cum emissione, quia filius missus est a patre, et spiritus sanctus ab utroque, qui tamen semper est cum eis, et nunquam recedit ab eis, respice in propitiatorium et mirare, quia in Christo stat personalis unio cum trinitate substantiarum et naturarum dualitate, stat omnimo da consensio cum pluralitate voluntatum, stat Dei et hominis cum predicatio cum pluralitate proprietatum, stat quo adoratio cum pluralitate nobilitatum, stat quo exaltatio super omnia cum pluralitate dignitatum, stat quo dominatio cum pluralitate potestatum. In ac autem consideration est perfectio illuminationis mentis, dum quasi in sexta die videt hominem factum ad imaginem Dei. Si enim mago est similitudo expressiva, Dum nostra contemplatur in Christo filio Dei, qui est imago Dei invisibilis per naturam, humanitatem nostram tam mirabiliter exaltatam, tam inefabiliter unitam, videndo simul in unum primum et ultimum, sumum et imum, circumferentiam et centrum, alfa et omega, causatum et causam, creatorem et creaturam, librum scilicet scriptum intus et extra, iam pervenit ad quandam rem perfectam, ut cum Deo ad perfectionem suarum illuminationum in sexto gradu, quasi in sexta die perveniat, ne caliquid iam amplius rest in dies requiei, in qua per mentis excesum requiescat umane mentis perspicacitas ab omni opere, quod patrarat. De excesu mentali et mystico, in quo requies datur intellectui, affectu totaliter in Deum per excesum transeunte. Isigitur sex considerationibus excursis, tanquam sex gradibus troni veri Salomonis, cuibus pervenitur ad pacem, ubi verus pacificus in mente pacifica, tanquam in interiori Ierosolima requiescit, tanquam etiam sex alis cherub, quibus mens veri contemplativi plena illustratione superne sapientiae vale ad sursu magi, tanquam etiam sex diebus primis, in quibus mens exercitari abet, ut tandem perveniat ad sabbatum quietis, Posco mens nostra contuita est deum extra se per vestigia et in vestigiis, intra se per imaginem et in imagine, supra se per divine luce similitudinem super nosre lucentem et in ipsa luce, secundum quod possibil est secundum statum viae et exercitium mentis nostrae. Cum tandem in sexto gradu ad hoc pervenerit, ut speculetur in principio primo et summo et mediatore Dei et hominum, Iesu Christo, ea quorum similia in creaturis nullate nus reperiri possunt, etque omnem perspicacitatem umani intellectus excedunt, resta tuta ex speculando transcendat et transeat non solo mundum istum sensibilem, verum etiam semet ipsam, in quo transitu Christus est via et ostium, Christus est scala et veiculum tanquam propitiatorium super arcam Dei collocatum, et sacramentum a seculis absconditum. Ad quod propitiatorium qui aspicit plena conversione vultus, aspiciendo eum in cruce suspensum per fidem, spem et caritatem, devotionem, admirationem, exultationem, appreciationem, laudem et jubilationem, pasca, hoc est transitum, cum eo facit, ut per virgam crucis transiat mare rubrum, ab Egipto intrans desertum, ubi gustet mana absconditum, et cum Christo requiescat in tumulo quasi exterius mortuus, Sensiens tamen, quantum possibile est secundum statum vie, quod in cruce dictum est latroni coerenti Christo, odie me cum eris in paradiso. Quod etiam ostensum est beato Francisco, cum in excessu contemplationis in monte excelso, ubi ecque scripta sunt mente tractavi, apparuit ser af sexa alarum in cruce confixus, ut ibidem asocio eius, qui tunc cum eo fuit, ego et plure sali audivimus ubi in deum transit per contemplationis excessum et positus est in exemplum perfecte contemplationis sic ut prius fuerat actionis tamquam alter Jacob et Israel ut omnes viros vere spirituales deus per eum invitare ad huius modi transitum et mentis excessum magis exemplo quam verbo in hoc autem transitu si sit perfectus oportet quod relinquantur omnes intellectuales operationes et apex affectus totus transferatur et transformetur in deum hoc autem est mysticum et secretissimum quod nemo novit nisi qui accipit, nec accipit nisi qui desiderat nec desiderat nisi quem spiritus sancti medullitus inflammat quem Christus misit in terram Et ideo dicit apostolus sanct mysticam sapientiam mese per spiritum sanctum revelatam. Cu o ad hoc nil potest natura, modicum potest industria, parum est dandum inquisitioni et multum unctioni, parum dandum este lingue et plurimum interne letitie, parum dandum est verbo et scripto, totum Dei dono, spiritu spiritui sancto. Parum aut nil dandum est creature, et totum creatrici essentiae patri et filio et spiritui sancto dicendo cum Dionizio ad deum trinitatem Trinitas super essentialis et super deus et super optime Christianorum inspector theosophiae dirige in mysticorum eloquiorum super incognitum et super lucentem et sublimissimum verticem ubi nova et absoluta et inconversibilia theologia mysteria Secundum un super lucente ma occulte docenti silenzi caligine min obscurissimo quod est super manifestissimum et super splendentem et in qua omnes relucet et invisibilium super bonorum splendoribus super implentem invisibiles intellectus hoc ad deum ad amicum autem cui ex dicatur cum eodem tu autem o amice circa mysticas visiones corroborato itinere et sensus desere et intellectuales operationes et sensibilia et invisibilia et omne non ens et ens et ad unitatem ut possibile est insius restituere ipsius qui est super omnem essentiam et scientiam et enim te ipso et omnibus immensurabili et absoluto pure mentis excessu ad super essentialem divinarum tenebrarum radium omnia deserens et ab omnibus absolutus ascendes. Si autem queras quomodo ec fiant, interroga gratiam, non doctrinam, desiderium, non intellectum, gemitum orationis, non studium lectionis, sponsum, non magistrum, deum, non nominem, caliginem, non claritatem, non lucem, sed inem totaliter inflammantem et in deum excessivis unctionibus et ardentissimis affectionibus transferentem. Qui quidem de Deus est, et uius caminus est in Jerusalem, et Christus unc accendit in fervore sue ardentissime passionis, com solus ille vere percipit, qui dicit, suspendium e legit anima mea, et mortem ossa mea. Quam mortem qui diligit, videre potest deum qui a indubitanter verum est non videbit me homo et vivet moriamo rigitur et ingrediamur in caliginem imponamus silentium sollicitu dignibus et phantasmatibus transeamus cum christo crucifixo ex hoc mundo ad patrem ut ostento nobis patre dicamus cum philippo sufficit nobis audiamus cum paullo Sufficit tibi gratia mea, exsultemus cum David dicentes, defecit caro mea et cor meum, Deus cordis mei et pars mea, Deus in aeternum. Benedictus Dominus in aeternum, et dicet omnis populus, fiat, fiat. Amen.